omochenu obabegete moba balendi korisie kanisa y'omonene eyekorerete na amanyinga ayo monyene eyegorerete na amanyinga ayo monyene ayegorerete omonyene ase omusaraba yamanya gotenga na amanyire nga nyuma ase okoimoka kwane chisese chioro sana chi aende korwa ase gati ya ino korwa ase gati yango ya ito igotarisi ko bakuru nima ase tolema korwa ase gati ya ito mbaimoke bagokwana amangana y'obong'ainereri bagusa barokigwa babatunyane amangana ya twanyaroro basentera nyaroro twanyaroro ase kanisa cheto cheki Adventista omonta akorora ng'oyiro abeire oikera oteba ng'abono nabo naiso twarorira obong'ainereri nabo obwesegi enene setani akoreta arigoro naenda abakristo barure gati yaito naenda bagendereta koreta esegi ase abantu kobang'aina koreta obong'ainereri obong'ainereri twatine orebore 1%. Like 1%. Lakini bogosaria ekende kere 99%. Setani atumegete 1% kong'aina awa. Ekende kana kamaito stake maete. Setan na abeta tana ya saigoro ekemaene kana kemanyete asinge jechinsa teganya saba seseni tumanye oborabu obo. Ekereri ngane libera sichinga cheito, libera saba na baito, naende tobaorokererie ekero gwanja kwa Nyasaye elinde ekere bagokina omoto konyokumba ekeroro moke. Lakini ekero bero manene tokonyala konyokumba teganya saba seseni abategereri naende tobwatera na serese nimbia mono. Bemo Dennis chui njende trashara ye kanisa chibas chirimwa ngete chi kanisa kuna roje bituma byagule ligori ngole ga kingonjo liga makosona nakora gonjo libutuma businini ga kinandi chibas chino nochire you ekoro kunga human reasoning human reasoning you erago ebugwatebanga enkoro ya munyabantu neng'ainiriria gobono torochi gwachakire gotumia ebirangero byao ng'aki omoikogoteba part for the mind. Yes. Ko esegi ebirangereri kintu kere naro Dennis koreta ng'aki ekero toraso oburabu mbara orobara aso kaburabu. Yes. Tali oburabu akaburabu nkaba meserte kakeigo nabo korro omonto oyo pi nekimaena okwana lakini sport yo bolimo yebo mozunde no koleteki ero atara rusio burabu boli butara murabera burusio gesunde yonse tari korrekana wo burabu ono matase ase mangana ayatokwigera the great controversy ndobwate the scripture you ekorokute gospel enchiri the gospel is not good advice unatora tebe ora agende osome igoro ya economics omana gocha ko ya apply aseri lingana le Nyasaye the gospel the word eyo morayo yo assistizire it's not good advice negento getege okurera it's not good advice taringage we cannot take it like good advice una bonora ndo chikoligia consultant achako kwanere kanisa igoro ya mangana tama ya bwenda gokora gusina magacho sorry omonta ko bakoro kina kyo bwenda koragera buya omenye buyo tu arafi. Yes, the gospel is the truth. Ekemaene otabwenti ko flex otabwenti ko compromise. Let us not abanango kwanera abade let us not confuse the Holy Spirit omoikomo chanu mnogo to kwanera with the gospel, the human reasoning itokoranga inchekorengana na rango to akodeganega. So we need to consult heaven, divinity. Egere tomana wancha humanity cooperate na humanity na divinity for money salvation. Bona ikentongera onkombe ka akero to mulisiri baga ikentongera gekoro ku farewell message. Yes, ekero mulisia God twakolero muchango lero ngotebe bwale ngabona bageni balenga mulisia bae message yo mweli umaka botebe moko genda gochipara chipigipigi nchiro chikurundi gwekerundo mutache Kenya kogo tachapara nego tuome. Yes, kago tachapara te kumutuome ale kumutuome bono egetabu gyo okoro kwa batumwa igekuru gokuriro kina ki kogenda muri guchari bibengimbira para. Be careful. Lenda. Be cautious. Be cautious. Yeah. Polisi na kiguta mangana. Viamano murai asengencho yogo toera liribageri naboigo ebibengi twakwanire sana. Ebibengi ebi Paulo igakare gokwana nga
akorwa bosemi nga ekene ebibengi the wolves nchirororo nande turinde mono egekogera a point yare ngabu nga nchigo sipea licho parobu mbabu atino na mabera pararore nga liche nelio monene ekene litagete kurindu ngora pakalike iguru parobu iganga yabo oborimo bori bwanya cheni bwa Satan ngere igata itabasirike gima igonero operformiri eganga yaye igata gete abue egekogere segi eritwanyora nga erakabu ekera abuetu nera atete ko expert asoko bokwaye egere nera fauru bono igotoko morora Satan number 1 igotoko morora as an expert liar nero qualified asobolimo nayo tekeire qualify bono asekene egere obe mamincha piaye nalitora fauru na intwe bono kere tukurigereria igonkomorora aserese niye eyare goteba nga false teachings na eres amegeri bona soire imeye dini amegeri yoborimo asengencho Satan na Nyasaye mbariko gwake tugeta bono ibako genda opposite ichata oyo kare moino no yako genda gochia bono Satan ateta fauru bono retirire teachings uchakire ko korete bintebi imeye dini oburukanirie ekebunge keke twari kurigereria tisi 2030 mokorigereria goika nayo mwanchu na gosoma igego tebanga oborimo bwasoire na ekene okwegeria kuborimo wachakire bona aye tukuroji nonye no sakorigereria na igunga abande batebire nga nonye ne keranga chibunge karoko egwa bono gaki okwegeria okukoro kunga igukare pipiri metinda arora keranga chibwa segekoba lakini na kerorire bono gekwegerigwa nga igokoegwa na mache naro kare koegwa bono bintebi obono bolimo nyachienera tanganire mutumono elianyare kufundisa nga notasaba ekene nandi notagenda no nyagitari ko kwaruara nanda bogosuka gochia nde wasaberwa kwa bwena chinyagitari mbosa bande bakura sengencho patategeti ko enda nyagitari nga batebiwe nga iya mafundisa hayarwa ahetoro chinga Satan naga saine nere gasi yaye igategetere igachire eliokwe na usire kegima mafundiso nara yabwate bono monete gatokonye kutukuna kwegera torore nga Satan oborimo bwaye bwasoire ime nande bwasoire bwirire mirimo no mwange nere nagotame asirite Yesu ndero chunari aresinga Satan okolire curriculum review oreview curriculum ya Nyasaye orosirie yaye ochire no notes chiaye chire nande in PDF form ekera chire PDF chibukunji otagosoma chitabwati bas Jones igo murachiro jiro nande tarete yesimi gwate mekono yaye egwe update keretagika igo murochinga potep Satan tari mo igabu saiga no mujanja omulisi biamono sengencho kwegera okuya omulisia otorete ira mangana igoro yeke yandiga chivu na nyuma iga yandiga chivu yetaracha obo bambu achete abantu bakaburagerie turungi nesukari abantu bagerege yare gocha koba ndere sukari eri netekerama ngaki gose bare koba no baba bware gutugubokwe yeko gara bware gosharara goko na koboe turungi amafundisho abwate ebintu gete bikoburukania obongo nde bwashiria oboshera bwebibungo nongare gocha abunga ase eleseni jabwate nga Biblia ngima igeutire na ekarikwa no moiko mochenu nse moteri ekorete gentoki erusiri yani nse moteri etauteiri omoika chonsipi korumoino bakamoino ono gosa abantu rende batebire nga amangana yeri tukorie sabato taiya asama chiko egekora lichiko liawe
lichiko lie sabato lirori liabegetwarari igora ase omusaraba likaerero gocha bosia gotokona gotara igotore furi nabo togosasima ituko rinde rionse amafundisho yobong'ainereria ekero kware kurigereria gitabu kia John 17 15 goika 15 15 na 2 na Acts 20:32 eseng'encho tatageti tona kurigereria mono naye nabo okona gokerigereria omotegereri no morigereria nabo okona gokerigereria ekora tokona gokwana korwa nkeringa ebibilia ngima erinde erio nyare ko bagokonyora oborabu bogokora goikoike igoro goikoyegere yonsi engima nando yanche ko balingana lia Nyasaye aina arama ngana na aroche arenga manene kogonchorana gogotiga to bwatie bibilia buna lingana lia Nyasaye kwaigoire gesieri ase ogoso asobo ngainereria onyare ko bagokung'ainwa egento kende nkeringa saitani igangete lingana lia Nyasaye nakieko era agore gotebia ifu moinari ng'a ekene togokora gentoki togokwa egekogera Nyasaye gare atebete ng'ekene bagokora gentoki bakokwa akanyora ng'eling'ana likare kokwana nebuku nere egoteba bono nche goikankore gentoki ndionchora nenchereye iga nyore togwanchera na ling'ana lia Nyasaye buna ling'ana lia Nyasaye ng'eriutire no moikomo chenu kwaigoire gesieri ase okong'ainwa egento kende nkeringa ekero nare kuna kurigereria lesson nkanyora ngo omonto kera ukoire monto ga ukoire nanyare kwera asageni ta kunyara kwera asageni iga nonye mwaya ali sikonyanarete iga base gokora gentoki iga base gotuomera goikanyora omonto gokora gentoki okomora ekera amoraire oenda bwegeri gubuna gotumia akanyimbo gete kabwate chirangi gete na akanyimba akaiga ta kogenda nyare gogatumia nyoro nalire bosongo aenda nyetumie Nairobi bakemobere gashienko nkimine tigoteba ng'atwensi nyumari ng'ana litarare twase tore nyumari ng'ana litara soa imeyeito igotonge meuko ntuganeti oborabu na akanyimbo karia komouko agotumia ng'ora igo kamuraberete ime obongo bwayamanyete ng'a bunakuna iga oibure gento gete kogenda gakoigu ng'anga asanga kiatiriti gagokora ng'anda ase kogu kwarora ogoncho kabugeka ng'ora igo okora gento. So the Bible is our compass direction. Thank you. Madam Magi. Nainche ate faine gento narugukwanera nkeringa eresenie yengi mekera twale konyesoma iyo algo toleta asubwamu na inda igabone tuguchikorora te compromise egente kenene in the future na indigi achakire bono iga ite Sunday ro eibone guchiko tobekana te compromise against the Sabbath eibono nere guchikobo nga na inde bono twatebi gukorwa seringa na ria Nyasaye ririretaya na bali bonsi barase sabari okogenda iguru nambaga neirie koba safeguarded by the word of God onye tuguchiko twara ringana ria Nyasaye likorokererie njira likobong'aini no gosaba koborora seng'encho jogototenene bokonguru ase snares of Satan. Now we must not walk to human wisdom. Ngabone birengere ti obong'aini bwa mwanya bantu mboko nyara kobobo gotokonya ringana ria Nyasaye ndi gochiana ne yana gotena. It is our privilege to listen to the voice of Jesus Christ. Nga toigwerio giria Nyasaye ria Yesu ligotorangeringa ereneru musabibu weken nga oyota otari gucha kubaga komenya ase okotari gucha kumwariga ni Yesu atara monera ase savari yeiga nga bono ni ga gucha kunyara kabaga gusira kare na kare nga chisemi chiekene no korigia ringana ria Nyasaye. Now one is safety lies in following closely after Christ, walking in his wisdom and practicing his truth. Nga bono totale ni chisemi chia Nyasaye chitokonyora korwa seringana ngekero twa mutareire Yesu oyo iga abeiro mobolio ito. We can always be ready for anything kerisaitani ara nyare ko baga kotoretera ase amagimaitu
ng'abono saitani niga agenderete korwani bari bare ime ase ring'ana na lakini ekero gwasomire ring'ana ria Nyasaye kwamwariganiri ime y'engoro yao ayonsi saitani niga Yesu niga akobomobwi na bionsi na Yesu niga aratobwera ase obogima oboyo mbuya mono ekero togenderete gotegerera. Thank you so much Magi. Mbia mono nanda aseribaga ase rituko eria kabere chisese chioro sana twanyare ko bato batabunga buna abakristo tunyare ko bato kwerenda ekiagera saitani ere nabwate mete menge iyanya aranyare ko bagaguikerania chimbu chiri chia chinyare ko bachigoso ase kanisa amanga akwaniru na amange twanyara rire buna birecha niga konya korigia elinde na ere asire neri icho riae na kie kero segia nene yarenga rigoro nigo aba malaika ba saitani babangete kurwabo bagaikaneri icho gochinse ese getabu kirigio kumanuka niga gatenga ebirero ase mwanya bantu kiagero mosoeli okoreki mosoelia ochira asitole intwe lakini ase morandi ecclesiast niga tebiginga omweli obwamang'anonsi nagani tosomerwe ecclesiast yeyo chapter 12 verse 13 and 14 kungokolera ng'omweli obwamang'ana yonsi ingi Nyasaye aganite kurwa asitole bali baigwete mambia bono ring'aneli nakiego kwana mosomi amang'anonsi aigurwe mang'anonsi amang'anonsi aigurwe omweli bwamang'anonsi noyo moireko Nyasaye na obwate amachikaye ekiagera ayonaro abantu bonsi bagwenete bakore 14 Nyasaye narete kero gokora ase ekina ekero arachere obobisi bwonsi ekero aranachere obobisi bwensi ekina karabe amaya gusamaya twegure ng'a omweli obwamang'ana yonsi pi esegia enene nerororo saitani noale chisese chioro sana onsi tomoiro komonene ekero twamoirokire ere natokonye gwetera ase mete yonsi ya saitani nande gwetera ase ring'ana riae sogosaba onsi nanyare ko bagakonyerekana tiga Nyasaye aseseni ase mambia bono mbia mono naenda ase ribaga gokorera ebibilia ngototeiere ng'akonyora twasirire ntu twensi konyora twasirire lakini naende tukanyora okoboriwa gwetera ase Yesu Kristo igo buna abakristo nabe okonyarekana togwetera emechande emenge naende nabe okonyarekana ekene eke twakemanyire nere twagetebiwe lakini ase eng'encho naende twakong'ire ebigoti pa naende nabere buya tosaba omoiko omochenu erinde otorae erinde tomanye ng'a amaege eri narari tobwenderete kobwatia egekogera nabere atoke mbare bataramanya ching'ondi nchire chingeni gitaramanya amang'ana aya ng'akiere buya nainto abakristo bari twamanyire amang'ana aya erinde tonyakwana ase ekene naende gero torakwana ekene bagoteng'a ekene kegogosibora ekero ogokwana ekene you get free iga ekero toragebete okonya kong'ainereria nonye tora ase kanisa goika totwareke totebie omonto ekene abantu babo boire gokwana ekemaene egekogera ngochi komotebia ekemaene ngochare goteba ng'anyare bontebeti egekogera amanyinga aya nobarerwe nabo ase ekeria agoteba amanyinga aya nobarerwe ekero otatebia omonto ekemaene ekogera yaye gwekire gokemanya tiga Nyasaye tokonye omoiko omochenu ogendere gotora erinde tomanye nki tobwenete gokora naende kobwa mono tomanye ng'a omonene nare ensemo yaito ekere toragendere gotenena bokong'wa ase orogendo oru rwa esegi eyenene mbuya mono ndate gosoma amang'ana ara ase egesongo mbekerwe ekegusii ng'ori ogotobekera egoteba ng'a the lack of knowledge on the part of the lost is not because they could not know. It's because they will not know. Egesongo ekina bokere encheragete morisia mbekerange kegusi. Bekange kegusi. Etabanga the lack of knowledge on the part of the lost is not because they could not know. okoborwa obumanya ase ensemo ya baria bagosira tari na ase eng'enjo batabwate ribaga riokomanya It's because they will not know. na ase eng'enjo bangete komanya Ekero koriria amang'ana ayo abere na bekorokia ng'a mbarororo babwate ribaga riokomanya ekene
nambaro babwateri bageri lakini mbatageti kumanya kene egesongo abantu mbale barukunga the don't knows yani abatamanyeti the don't knows alafu ndibwata abantu barukunga the anti knows bangete pimba de tikomanya bangete mbatageti kumanya ekero kama te ya bangi they are like rebels ekero igamanyete kene ose nabwateri bagario kumanya kene batiga gwiciekera tatageti umukwanire iguru yegentekyo. These are the anti knows. Then ndibwate don't knows mbalia bataranyora libaga yo kumanya kene. So nakikaraga bwate banga abanta babonto kokwanira they lack the lack of knowledge on the part of the lost. Yani the lack of knowledge on the part of the lost is not because they could not know, it's because they will not know. Inga okoborua kubomanyi osea you see osea gagatebanga my people perish abantu bana bagosira asengencho yogotamanya but bono mbarororo bagosira asengencho yogotamanya tari nga mbataranyora libaga lyokumanya ne sengencho mbatageti kumanya. So abantu abo none kala kogenda gose visitation bali mu akode visitation buna akorora bande bagotama no agukura gisese buna akorora gwasoro muchio ye igakura gisese soka jumakeka tatageti en point of contact ayenere kyagera na manyetenga el muy kara semo jago kambanere gumanyare ken on tatageti akemanye tatageti bumanyi boche ase musuntori amenyete atagetabe bunare abantu abumbarororo nainde mbasirete nabwo ababone Biblia kale batebanga Nyasaye orure oborabu noborabu ekara babadire tali kobetereria. Do you know we have that freedom of choice tali kobetereria monto anyoro borabu boria ekina kinataka komendabo le mayan ekara ko to the next course of action bon ntete kururi baga bara ba minto babale maigari bainga bategereria banchwa ngori orenge kopeke comment narore gichaba ka kwimugyo kopoko etegekeye mu gichaba ekigusieke nuke ngere mungena gichaba libaga mbiyamo no ayo minto ale mayani asoko ngalibaga ilinde linanchementare lesson yega lesson yega kale ko tebera igoro yese yianena nande karato kugikorigereria igoro yese yianena abantu abange bachakira koba bakuoboa malika machanu akale ko taikuru ase gitabu kia Exodus 14:13 ekale ko tebana Musa akairaneria abantu timuoboa motenene bokongu muna morore muno manara abaruanerere eroiga igo bononga tito nyara ko batu kuoboa ase ngenjo yese yianena Saria 28 la kanisa la Kiadventista ekakale ko tebanga ne yani number 8 nere yese yianena the great controversy ngabano titu oboa totenene bokongu kara twatenere bokongu mwanya bantu takonyara kubaka kokorera kende ekiagera mwanya bantu no monto munyabibe ogosira kale nakale ekiagera takonyara kubaka kokosa kurwa ase oyo kwete nanda akabuka na tumanya kuligere na Luka ye kale gototebi Luka 19:41 to 46 nare kale gotebana ekara Yesu acheta asumuchio Jerusalem igayo yerretia mariga bono intutore Jerusalem ya bono Yesu ekara kuligereria akorora ebinto togokora chinga kiechiga chiese yianana bono gagotoligereria otororera mabera otoyereria mariga oteba ngonya ndiri mwamanya yari guchikoba osibweino korende pora abisekanira asama sieino igotiga Nyasaye tokonya totenene bokongu tokania abantu ekibago kore ekebe akwange otigaraye bweka na igoro mbiyamo amen ngori nande chui buno tokuna konyari bakuru asaba minto ndatoka nakanire nga mamu minto tanyometu aya gwakanire nchenkana nga mami tanyometu lakini nongi boire igono no kuiboro gukwana tingwangete aya bono tono mwangi yorarebo hono tuise gukana any process ya Nyasaye kore kurubo tongi any process tonyekane yemo igo twakanire chonsi twachangira na bono ne Biblia gatebanga karo kwabunire ogochiko komo kwabunire onsi
Igo kwa bicho Jones. Ngori nande twatiga isiko. Yes. Aya mbia mono yo minto ole mayani asinga incheri bageri na inchengoro kwa Evelyn Kimuma. Ina alenge gukwanira asensemo ye chileseni chitwasomire ase chileseni chiga cyare kwerera igoro ya darkness and the light. Bona ya ikeirenga twaikire twanyorera sebuku ya 1 Timothy 3:15 ya RS renga nto bwate ebuku yenere ebikire lingana naende lingana na ligenda toko bali gotwegeria ngana kitogwene toko basobogi moboiga ntwanyora nga lingana ali yutire ekero liutire no moiko mocheno omoiko yo mocheno rogenda toko bagogotora asengencho yomosunto yo igatore asense yo ige yomosunte elinto nyako batoko boborabu tobe mnanenge nangeniera soborabu yani asomosunte ekwora kyo borabu elinde oborabu oboiga tobe mnanintu bali toro borabu ase omosunte asaba minto bali batara mumanya Kristo egendere togendere ko batogo korera omonena yaramaya naende boigo nkonyora tolenga ase bukweyega ngotwegeriere mnabono tuli nelituko lyo mochango kerari tukweli tubulate lyo mochango imeya itonga nto bwana tagotumeke bukweyega togotorenga naki keli tuanyorre nyasato seseni elinde tonyara ko batokwagachira nyasaye nyumba yae elinde tonyara ko batokorwa asa magoga yega toikaranste elinde nyasato konye tonyora sto kubeke shedi buya elinde tonyara ko batoko korra nyasaye ayaramaya naona watangana Biamo ndete ko mulisi kadi una toko na kolengere china ki Montonaro oigweta tigare ko ba matobe imelioka ondete yo mulisi kadi otanga gaki na karansira mono ndusia njune comment ya bona litanga ni manyaiga ese yeye nka yero bona tonyiro chenga yero munyiro cha seri nka yese yeye gatikati ta ese yeye igere intwem mwanya abantu bono mbara byaba bagotorwanirira oborabu ngotorwanira rweto omanyete aruo agacha kobaki agacha kobo mosunte igo bono igakolete segiyeye orokinga nonye nonde ko no korengera likuborabu kuri bobe ninchende buya imbwatie nakibono geko geranga eketo gosoma togoteri na bokongu tukoigweri ogieri nande ngomanyura asore igabo uri murai ngaki uranywa kura matobe ime noga ni oruo ngayo komanyira na senye ntonga goikoma norewe ngubu ya mwobora borobwo ekere kwa bachorde ko bobwatia igo kokora nakita watanga ki lingana lya nyasaye nigo ligotora nande ligo likogera lya toroka lya stogotacha elinto agaraki twagenda bosio asati gasusini ya mono sana nande nga omonto kara matobe imali chui onya ta ko chakotebunga ayana matobe ta kumanya era kumanya ngana kiali biyale arambiyale ga bugana lete atara abantu barabete buna bakororekana ta kumanya ngana mbubale igo paka ave revelation neto karalia ave inspired data ngabona hapa ni kubaya yes chui kero kuligereria mangana ya onsi na toko ya kwana iga nase to ikeire oborabu ekero bugo tobalera ntobwateri bagario gukina gose gotakina depending on the response igento ngere lamayani you are a scientist ikoro kunga phototropism yes yeah. Phototropism ingiranere tu ige tu aliko igalikurikare tu aliko enda tu aligie ebi tosiro ebi tawo ebi tisigete ebi obosani gete tu abe kamera baime obosota timatina baga mukobiro gaseina depending asokoru asokorwa tom de karosa gagokwa
gasirania so nainto as Christians obora gwebe kero bwa arabire kero to abaleri wo obora bwo kero mugabasomo basoyo tubareire we need to respond so phototropsim ne response anje muno mukristo kero obora bwo bwa ambareire eliondo rekane koba inactive ase emirimo yane muno mukristo ase department linairwe ase kanisa yelinkora phototropsim wekero rekane meyane amae growing towards Light. the right. Taranchera ya nyadene kurae botambe moyo yoye korwa igoro onyoerio mosunte oikotare tara is a verb yani tara nege korwa. It's an action. Goikokore. So okokora koria nere phototropsim. Yani goikananche ndo kanenga I'm responding towards the light. I'm walking in the light. I'm walking in the light side. Na kieko kero borabu wabe kwalia bukwalia se lesson yeto Mauricia. Wabe kirega. Nayo kwa mwagenda kucho. Yes. Wasogenda kuchala. Bicho musunte. That's good. Mauricia. Kero Mauricia kobeke comment. Ondinaro bwateli boli maegali iko mulisi gali boli ngocha yamono egento nataka koreta ase tulinkiringa chinkuru chyo koreta omusunta ase birengereri by'omonto igo chirengaine gose chikuma chikoba equal to chinkuru chikoreta oborabu ase birengereri by'omonto. That is what the lesson was telling us. Nga enchere kerundo kelio mosunta. Na bono ekerundo kiomoko kiechi kiomoika wo koreto mosunta ase birengereri by'abantu kiabeire kenene mono. Na kiekogera moinarie Biblia gototebinga bono nyachieni igahakoruma buna gentoki bunendo ekoriye gente ekore gentoki erie egeko erere nchara. Na beroche nga esto yaya nyachiene abaroche ngesto yaya ambara akora gentoki mbara isana bono nabari getia abange nabaro bakore gentoki basororo igekerunda bwate gokereke nene na inde na machiri koranga na kigekogera sometimes ekero tokwegere Biblia to kore gento tokoroka Bible study na our churches gendo korobo obotukibwao most people sleep igoba kurara asengencho obongo bwabo bwamumekirwe negesunte oborabumbo gore tigentoki mbobwatibaga igo moika onyasaye nabo tware gosabanga nyasaye tokonya omoikoye anyare ko bagago so ase tore are to borabuliyoka ebe chingaki chinsa chiabere chintamba so kwegera gose chiabere chinke twegere tomanyete nga ase nchera togotara omosunte gorororo, lakini tumehakikishiwa kwamba kuna mwanga kwa sababu Yesu yuko mbele yetu hadi mwisho wa safari. Mungu wetu aweze kutubariki. Amina, amina kubwa. Mwagina magi no statement ya mokomeki. Nanje statement ngale komeki gabwa se esegiye birengereri. Ekero there is a Spanish saying says there is no worse blind man than the one who does not want to see. Nga omonto mokole wasipi igaro moko nanda tatagitikora. Gochi abona twamenya korora korwa se 2 Corinthians 4:4 ikari kora yamangana ingaki it is useless to convince someone to see what they cannot want to see, so that with those whom the God of this world has blinded. Ngabono bali bono ba ukoliwe ekero tokali kuligere 2 Corinthians 4:4 ekari goteba asa yenya sae yense ya uko irie birengereri byabo bategeneti elindo mu basobwe enchiri yobonene bwa Kristo oyo orekie ni kyanya sae to baikera ngabono bangire pi buno omukwani ateba ngaki ekeni kigyachire lakini bakiangire omoeri obonga ibagwichi igo bagwichi gosira kare na kare guchinse amanya komake goteba ngaki the lack of knowledge of the path of those who are lost
not because they do not want, they do not have capacity to know. It is because they don't want to know. The devil has occupied their minds with many things. Ngabone ebirengere libyeito, ngambata getikomanya, tali mbata getikomanya liyo, ebirengere libyeito, byairi bagali ebintu byense, byangire kuruli bagali byeli ngala lya Nyasaye linyole, asili kwaga, elilibo mubaso wocha setole. Ngabono, twensi asili tukoli alero. Bali bategerere tasisi nyonye chiense, na bali tora, nganga kinya Yesu ngotorangeliale, nga tumualigani, ekero tuwa mualigani, ni gara tubwato koboko, aturusie, obo ukoroboli tubwata sengenje y'ebintu byense byato ukoiri. Nga tumanye bintu biri byense byose bino otoko bitiga Yesu ngochali, tumualigani, ekera gochanyore abaye tumuganye totoramuro tokoruro yamale. Amen. Maito mongina magia ko tebaiga. Kendo nkiroronga to basiko monte za wadi atakusabeti. Na bara kuramenero. Ikendo kilikwate mongina magia naki to baise ko betelio monto utata gitikorra uganiarore. Na bara nyole mechando. Asobwango mono. Igendo nkirina agonya kweboringa linganeli lya Nyasaye liutire no muikomo chenu. Namanya kolengera linga liarego chakoba ndi utiri na muikomo chenu. Linganeli bosinga kiri arego chakoba. Na kibosi twalego chakolisoma. Bono nama yakyamanya gontebinga linganeli ekere liutire no muikomo chenu nale kobati nkwaneke inga nalirigo tworokereria lyatokulera lyatorongeia lyatotangana asoboronge lyatotangana asoboronge lyamanya kugendera verse 17 ninyemente elindo muntu Nyasaye abe wikira niwe oisaneriwe anyare gukora ogukora okuya. Amen. Ikina kinale gocha gukorera goteba ngari nganeli ekere tuli bwate omongino yo monaro le goteba nga ekera bwate Biblia ekero mutuko mwati akunyebeka muturuguru umuturi yogotika ko mugwati nkege na manganai ayenkwe ayenoege negosi mbiamono na inche asogokora singenje chinsa twate bigunga amatko yo musunteni gara mange nonya ekero korigereri ibintu bya musunteni gabire binge kuboborabu nonya lingana lya iruli bagali kesana asokorandigwa kubwa amangana yo musunte umurandi ani gakara gotenga oborabu ekene no buya nekero kwabo nyorire mbogokonye 11 Ecclesiastes yo nkorere kianda 11:7 and 8 nga ningakala tema tukoyo musuntaro nigara mange kubwoborabu igo oborabu na bobo sinini na bobo bokome kie change ase eke society na boko banga oroyomo omoke umanyete kene gali seino o change amange na ndole ntabange ase Kristo ase goto chaya uborobo liobwate oboke na bobo change ase ikiagera osikorieri none kero obwekere gesini lakini ekero kwa kebikiro borobo nigo bokorukia sa nene rigeri lisase buna libwato borobo engena ngeni ebyonsi Nyasaye nyariko bagagotonga sigotiga tutara so borobo na Nyasaye natokonye mbuya mono mwancho mutegera na ndu murigeria Okisi FM 94.1 FM nigo tochi kuikomweli lakini tutarakura pi. Nataka kumkaribisha mchungaji wetu heshima kutoka Tanzania. Mchungaji, ninapokukaribisha tumekuwa tukizungumza lugha ya kigeni kwako. Sasa nakukaribisha tuweze kuzungumza lugha ambayo inaeleweka na kila mmoja wetu kwa dakika kidogo kwa Samonet. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha wote wanaotutazama katika radio yetu ya Okisi FM na mtazamaji wetu na msikilizaji wetu tuweze kumkaribisha Pastor Heshima ili atupe Samonet ya dakika kama 10 hivi ili tuweze kutamatisha kipindi chetu cha lesoni tuweze kuomba. Kwa hivyo Pastor, karibu, uko katika radio ya Okisi FM 94.1 katika lugha yetu ya Kigusi. Karibu sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bana wa Nyasaye bwakile buya. Ninamshukuru Mungu tena kwa asubuhi ya leo
nikiwa hapa Keumbu Township. Ninaendelea kubarikiwa. Nipende kualika ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji katika somo zuri makini ambalo linasema siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio. Na tuombe. Baba mwema, mfalme wa amani, saa imewadia sasa neno lako linapoenda kusemwa muda huu. Nikualike Bwana, zungumza nasi. Tuko tayari kusikia kwa jina la Yesu. Amen. Katika maisha tulio nayo hapa duniani, ili uweze kufanikiwa lazima utambue siri ya mafanikio. Na siri hii ya mafanikio inapatikana kupitia kumtegemea Mungu. Haleluya. Ukiangalia watu wengi ambao wamefanikiwa katika maisha walimtegemea Mungu. Tunaweza tukaangalia katika Danieli ile sura ya 2 na ule mstari wa 20. Danieli sura ya 2 na ule mstari wa 20, tunaona namna gani ambavyo Danieli kupitia kumtegemea Mungu aliweza kutambua siri ya mafanikio katika maisha yake. Na tunaona Mungu anamfunulia habari ya ndoto ambazo waliweza kushindwa hata wale ambao walikuwa ni wachawi, waganga, lakini kwa uwezo wa Mungu Danieli anafunuliwa siri. Na tunaona kupitia kumwamini na kumtegemea Mungu, Danieli anateuliwa kuwa kiongozi mkubwa katika nchi ya ugenini. Na tunapomtegemea Mungu kila jambo linawezekana. Na tunaona hata kwenye Biblia katika Mwanzo sura ile ya 39 fungu lile la 2, ukiendelea kusoma utaona habari ya Yusufu. Yusufu kupitia kumtegemea Mungu, tunaona akiwa gerezani bado Mungu aliendelea kumtegemeza. Kupitia kumtegemea Mungu Yusufu, tunaona anakuja kuteuliwa kuwa waziri. Kuna siri katika kumtegemea Mungu. Ukiwa kwenye biashara yako, mtegemee Mungu. Hauwezi kufanikiwa katika biashara yako ikiwa Mungu hautamtegemea. Mungu kimweka nyuma yako. Mara nyingi wanadamu tumetangulia kusema Mungu kwanza, lakini imebaki kwenye midomo, si moyoni. Ili uweze kufanikiwa katika biashara yako, mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Na hata katika kazi zako unazozifanya, Mungu anaweza kukuinua kupitia kumtegemea yeye. Ukimfanya Mungu kuwa wa kwanza, hata kwenye ajira yako Mungu atakuinua. Tunaona watu wengi walioinuliwa kwa sababu wamemfanya Mungu kuwa wa kwanza, kwa sababu wamemtegemea Mungu. Hauwezi kufanikiwa kwa kila jambo ikiwa Mungu hautomfanya kuwa wa kwanza. Wengine wamefanya fedha kuzitegemea katika maisha yao. Usitegemee fedha, mtegemee Mungu kwanza. Fedha haiwezi kukupatia uhai. Maana kama watu wangelitegemea fedha, wasingalikuwa wanakufa matajiri. Lakini kwa sababu Mungu ndiye wa kwanza, ndiye anayetupa uhai, tunapaswa kumtegemea kuwa wa kwanza. Siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio. Usitegemee fedha. Na kuna wengine wanategemea wanadamu. Na Biblia inasema amelaniwa mwanadamu amtegemee mwanadamu kuwa kinga yake. Amelaniwa. Tunapaswa kumtegemea Mungu. Kuna kisa kimoja, kuna bwana mmoja ambaye yeye alimtegemea mganga wa kienyeji. Na huyo mganga wa kienyeji alikuwa anaitwa Matwibiri. Huyu Matwibiri yeye alikuwa akijigeuza, anakuwa kama yule ndege mkubwa kama tai, anaitwa kikwetu, anaitwa ing'ona. Linapita huko juu hapa. Yule mzee alikuwa akihitaji kwenda kujisaidia, anajigeuza kuwa ng'ona. Anaenda nchi jirani ya Burundi. Hasa kuna bwana mmoja alimtegemea kama kinga yake. Sasa saa ya siku, unajua shetani hana urafiki, kesho anakugeuka. Yule bwana akamtegemea yule mganga wa kienyeji. Saa ya siku yule mganga wakamfanyia wakamtafuta kwenye mbinu zao za kichawi, wakatambua ili kumuua huyu mganga lazima tuchukue kinyesi chake tupeleke mlangoni, halafu atajiua mwenyewe. Wakamfanyia mchakato, wakaenda huko kwenye ripoli, alikuwa anaenda kujisaidia kwenye poli zito. Wakaleta kinyesi chake, wakaleta kwenye mlango. Asubuhi anaamka, anakutana na kinyesi, anasema hawa hawanijui. Hivi wananifahamu kweli? Ngoja tuone kama
huyu saa 6 itafika. Akaingia ndani akachukua uganga akajiroga mwenyewe. Ilipofika saa 5 tumbo saa 6 kwisha. Shetani hana urafiki. Yule bwana alilia na kugaragara, matwili wangu amekufa, maana ndiye aliyekuwa ananipa uhai. Akasahau uhai alio nao ni kwa sababu ya Mungu. Mwanadamu hana ulinzi wowote kwako. Mtegemee Mungu kwa kila jambo. Mtegemee Mungu kwenye familia yako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Hata mashambani unaporima, mtegemee Mungu kuwa ndiye anayeotesha mazao. Haleluya! Katika mazao yako utabarikiwa. Na ukiwa unamtegemea Mungu, kamfanya Mungu kuwa wa kwanza, hata kwenye mazao yako yataleta mavuno makubwa. Na hakikisha ya kwamba lima pamoja na Mungu. Kabla hujaanza kulima, anza na Mungu, omba. Na kabla unapoenda kupanda mazao, panda pamoja na Mungu. Omba kwanza, mwambie Mungu, haya ni mazao yako, na sehemu ya mavuno nitakutolea sehemu ya 10, na Mungu wangu ninaomba nibariki, na atakubariki. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Hata kwenye kilimo mfanye kuwa wa kwanza. Hata kwenye mifugo mfanye Mungu kuwa tegemezi lako. Kuna wengine wanategemea mifugo, wanawafanya kama miungu yao. Mbuzi amemfuga yeye, halafu anamuita Mungu wake jina. Wengine wameita ng'ombe kuwa Mungu wao. Akifa ng'ombe wanalia na kugaragara, jamani, Mungu amekufa. Mungu hafananishwi na wanyama. Bwana zifiwe. Mtegemee Mungu kuwa wa kwanza. Mfanye Mungu katika maisha yako, atakusaidia na atakuinua, na utashangaa katika maisha yako, na Mungu atakuinua. Ni wangapi asubuhi ya leo wanasema, Baba, ninatamani nikufanye kuwa tegemezi katika maisha yangu? Simama tuombe. Na tuombe. Mfalme wa amani, tunakutukuza kwa namna ya pekee sana. Wewe umekubali watoto wako ili tusikike katika redio hii, ili neno lako lihubiriwe kwa mataifa. Watoto wako asubuhi ya leo tumeamua kukutegemea wewe katika maisha yetu. Utusaidie tuweze kufanikiwa kwa kila jambo, maana wewe ni Mungu unayestahili kupewa sifa na utukufu. Baba, kila anayesikia kupitia redio hii, walio wagonjwa ukawaponya kwa jina la Yesu. Wale ambao walikuwa wameweka tegemezi kwa wanadamu, wameweka tegemezi kwenye fedha zao, wameweka tegemezi kwa mambo mengine, asubuhi ya leo Baba, geuza mioyo yao wakutegemea wewe, Mungu wa mbinguni. Ukaibariki redio hii ifike katika viwango visivyo vya kawaida dunia nzima, na kila anayesikia ujumbe huu ukambariki na kumsogeza karibu na msalaba wako. Uwabariki wote tuliosimama na hata wale wanaosikia, kwa jina la Yesu, amen. Mbarikiwe sana. Pia unaweza kunifuatilia kupitia Omba Mungu TV YouTube. Bwana kubariki sana. Nimeshukuru sana Pastor Heshima kwa hilo neno. Mungu akuweze kukunemesha zaidi na zaidi. Asenge ncho chinsa chia toirane back to Ruth. Ndeteko akambya mbona asenge ncho twawateranire na ndi tutarakora. Tuchaka kurwali. Twawaterana noyo minto Ben. Biamono na bakwe gwitambulisha ekere tukore. Atwakabwateranire uyu mpena makoli kuruke Embu Township umorisia twarenga paneli. Biamono mubarikiwe sana. Chui Njengo Runyanet Rogers Korunyanjo. Caleb Gichaba Kururio Mweli. Margaret Yosoro from Embu Township. Dennis Nyandusi Kurukayati. Gaspar Masese kuruke Embu Township. Lydia Ogeto Township. Nanje Joseph Lemayan ngwaka mbiyamana mutegere yasenga nchoka bana into kuchaka jinsa 11 goika chinsechi ya saba sesenia na nde kuike sabate gocha. Back to Ruth Makoma studio. Gloria,
Yeah.
uliponituma Yesu, mimi nitakwenda tu, iwe mlimani bondeni, mimi nitakwenda tu. Anapo kazi Bwana ya kufanywa ningite, nitakwenda, nitafanya, Bwana uniite. Nikikutegemea kwa kuwa wanipenda, na mapenzi yako nitafanya, na niwe upendavyo. Hivi na nikikutegemea kwa kuwa wanipenda, na mapenzi yako nitafanya, na niwe upendavyo. Anapo kazi Bwana ya kufanywa ningite, nitakwenda, nitafanya, Bwana uniite. Pako bila shaka pa kuvuna shambani, kazi niwezayofanya kwa Yesu mkombozi. Pahali pako bila shaka pa kuvuna shambani, kazi niwezayofanya kwa Yesu mkombozi. Anapo kazi Bwana ya kufanywa ningite, nitakwenda,